Nang de, nang de tu. Play la ha. Hello guys, sai tuang na kalo so la kamei tuang video tei ni. Money giveaway sw ne twna tilou kamei tuang video ta tei kau tang bam he. Tei katuang support hei Children Park ni tau hei DC Bungalow twmei lou ni hei twn kabam na how he. Tiki kalo hei father kai pu kan ni kumna kai pu kan khou kabam ni dilou pun he kumna tei rui na tei hei sian ni nai na bam the. Karuhlou kani, kasuilou kani. Kabam kha khou ha, pha kha khalou pun he. Da ngammei lungc kani atuang capacity lungc khou sw daw lungc si muatna. Lou gay ni he, tiki next time khou ni khang zang lou ba tau than da zay khou da la. Next time khou ni khang song kai ranmei tuang lou lak luai pun he, hei kumna tei hei, tei twmei lungcmei lang khang swna ni tei hei 3K plus tuang subscriber tangmei tuang try na hei pu hei lou rey pun he. Ata next khou ni khang song kai ranmei ni lou ni ngam sw he kumna ni tuang location ni lou pu tho kumna next video khou nang ki mathangmei tuang khou ni nang ni tuang kabam ta wang na ni swlou pun e tau twmei lung sw hei next khou Noney ka nuh e, Assam ta nuh e, Dimapur ta nuh e kumna leikai leikai ni tana swlou pun e kumna comment khou ta si chun hilou pu tho kumna list ai siam na suaimna ti tak hang karam he kumna tei hei kabam de lou lou khou. Tei hei khou hei khalou pun he. Hei kabam kha ke khou. Kabam hei Children Park ni kelou the. Tei hei hei Children Park twn hei Rani Market twn hei. Kumna tat pat bu khou hei zap pat. Ata ha. Hou da ne. Tei tat pat bu khou hei rest camp na chi hei rest camp naimei deng khou na. Tei peng naimei bang khou hei khalou pun he. Kumna khou tau khalou ni bai wang nan. Proof da. Lou mak ge na ning ba nu na kum zeng khou khalou pun he. Zel chin zel khou. Hei kalung mo khalou kan de wang a lou ra tu lou ho kai pau wang sw lou ho. Kum tu. Tin na de kum khwan chini. Tei hei DC Bungalow nga mi tu hei. Hei right side zan ni, right side zan khalou lou pun he. Nang da lum ya hei na. Hei tei boat nai si hei tau boat naimei bang khou lou ra ta ba he. Hei pu khou wang lou da ho, hei ni kai pau sw wang sw lou ho. Wang reymei ho, kubayna kuam du tara nu he. Tei kabam kathumh lou pun e kumna tei hei DC Bungalow nga namei tuang seng, right side zan khou khalou he, kumna left side zan khou khalou he, hei kumna tei kabam kha de na hei point khou ta lou de. Tei kabam kha na, hei pu hei lou de le he. Hei thum sina sa nang video khou lou he, next video. Hei ran ran next video de, khat thum khat pu sing, sing ru doi sa lou de, kumna ni khou support khou lou na ta pun he, kumna sui lou tho he. Tei khalou pun he. Hei pu hei kai pu sw lou tho twna, zang rui sa na kalai lou lei tuang he kumna. Tam lam lam e. Tei, de. Tei khou kabam kha khou na khou khalou kan he. Kumna hei khalou kan he, kumna hei kahu de ni. Hei chi. Bai hei ke la hei tabu twn ke te. Hei tabu naimei twn de khalou kan he. Kumna wang a kakai pau sw lou ho kumna. Sai tuang video hei. Zauc lam muai rui ni share sw kloi pau ni tuang relative nangniw twmei lou khou bam bam khwan chini. Nangniw next mei tuang mathang namei tuang ganv khou ni suaimei guang sw pun de kumna hei tuang opportunity tei lou sw ho kabam muai na khou ni subscriber naimei bam muai khou ta lek sik sing a swlou puni de. Hei kumna sai twmei lou khou bam muai sini nangniw bam nangniw pammei bam kumna ni tuang relative khatni nangniw tuang friend circle guay khou hei tuang video hei share sw dai dai lou dat pu ho kumna kaniw guay ni hei tuang opportunity katin da bam khwan sini wang a lou cham ma nei lou cham khang twna azang rui na hei tuang video hei kumna sian na kloi tuang the kumna luai manga na zauc bam guay tuang ku the kumna. Tei kumna lou kan he kumna masa guay na hei pu tuang tei lou taw hang karam ho kumna tin bam khwan sini kumna suaimei comment khou tei hilou bo lou taw mu guay rui na kumna masai baihmei ni tuang viewer sei khou ni o la khang ke proof khang ta lou taw chan nge twmei nai thay khang khang ta kumna swlou bo ho twna zaeng guay ta kloi tuang the kumna next video ni guayna riu tu kho kumna guay guay video ni phone dap the kumna see you next video, bye bye.